todo el mundo feliz. Ella se ríe, ¿no? Porque ahora para la crisis que viene, que se avecina, hay que estar preparado para quien cobra poco. El dinero es el mismo, lo que poco a poco. Entonces voy haciendo un nicho de clientes. ¿Cómo tú ves esa? Esa está buena. Esa está buena. Ayuda, pero tengo que ayudarle en carros que yo pueda darle solución, no en todos los carros, los Toyotica, esto, lo otro. Carlos, que si ella le cae una pausa un ojo, yo le pongo el alternador, le pongo su motorcito arranque en el taller y sigue caminando, sigue resolviendo su trabajo y yo sigo cobrando mi mensualidad.